guys? So, ako nga pala si Justin at magpapalik na tayo sa Roblox game. At ito ay don't press the button. So, let's go guys. Yo, no. So, ano ito nangyayari? Wow. Don't press the button na. Okay. Get on the platform. What? Ah. Pull all the planks into to connect. Okay. Green tayo guys. So ito yun guys. Tanggalin nyo to. Oh. Oh. Why? What? Gingo ako tayo. Haha. Oh no, oh no. Hot potato, oh no, oh no. Shop. Sad claim. 227. Oh, may ano sila guys. Mamatay tayo. Sorry guys, nalalag ako. Nalalag lag ako guys, sorry. Lag ako. Sorry guys, lag ako. Wait lang. PLDT yan. Tagal mo naman, PLDT. Yun, patay na tayo guys. Oh no, no. Rumble Rock. Oh. What? Oh no, oh no. Okay, good pa lang tayo. Green light. What? Talo tayo. Hihi. Yeah. Talo tayo guys. Hihi. Yeah. Don't press the button. Upgrades. Upgrades pa dito. Ano to? Play na tayo. Yeah. Talo tayo. Oh, sila guys ang panalo. Oo. Oh no. Ano to? Troll.
ready to play. Begin. Nahulog lang ako eh. Comment tayo guys. Oh no, ang daya nyo guys. Ang daya. Ang duga naman dun. Duga. Duga. Ako magpipress ng button. Ano mangyayari? Yap. Ito. Click lang tayo. Time is up. Sino na nalawa? Siya na naman. Naka 16 tayo. Okay lang yun. May coins. Don't move. Wait, don't move pala. You can move now. Ready color tiles. Okay. Paramiento. Sa amin lang to. Yeah. Sa amin lang to. Yeah. Sa amin lang to. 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 Sa amin lang ito. Sa amin lang itong blue. Time's up. Red team. Bye. Yes. Ako nakapindot. Oh no. Oh no, may aso. Uy, may aso dito. May dog-doggy. Sana all may dog-doggy. Sana all may dog-dog. Race to end. Prayers. Yeah. Sorry, lag ako. Lag na naman. What the hell? Lag na naman. Lag na naman tayo. Lag ako guys. So dito muna natin ito guys tatapusin ang ating videos. Kung gusto nyo part 2 ay i-comment lang niyo sa baba at babasahin ko yan at subscribe niyo sa baba dyan. Kung gusto nyo i-subscribe na ninyo kung gusto nyo at syempre i-like na ninyo yan. So kung gusto nyo pala akong i-add friend ay i-follow nyo muna ako sa Roblox account ko. So yun lang, bye bye.